إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer ek ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer faver lor nou kan li finn donn nou din Lislam, e faver, grander, sa bote de din Islam, li pa repoz lor nou ki nou finn gagne, ouswa nou finn swazir, me bote de sa din la, li repoz lor so bann lansegnman. E bann lansegnman de Lislam, se bann lansegnman ki parfe, ki pena okenn mankman, pena okenn kiksoz ki li kont natir de insan, natir de sa lemond la. Din Lislam, se enn din ki fasil, se enn din ki sinp, se enn din ki li mars avek lanatir de lom e osi avek lanatir de tou bann kreatir ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn mete lor later. Sa se bote de Lislam. E etan bann mizilman, se osi enn sounnat Allah subhanahu wa ta'ala ki atraver letan pou ena bann opozan, bann koufar, pou ena bann ipokrit, pou ena bann personn ki pou kont Lislam, e zot pou aport bann ditor atraver zot parol, atraver zot bann lans, zot bann pike ki zot pike, e zot pou esey fer tou pou denigre Islam. Me Lislam, touzour lansegnman ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn donn nou, li pou res siperyer tou letan. Pa pou ena okenn mankman e zame pou ena mankman dan lezansegnman d'Allah subhanahu wa ta'ala. E enn de bann pwin ki nou tande, sirtou avek lapros de Eid ul-Fitr, avek lapros de Hajj, ki swadizan ena sertin bann personn ki finn apel zot bann defanser de bann zanimo, ouswa sertin bann personn ki finn adopte enn sistem de viv ki apel vegan, vezetarien, zot lans plizier bann pike lor Lislam e zot esey ternir bann lansegnman de Lislam. E malerezman, dan zot bann pwin, seki zot aporte, kom touzour, zot amenn bann argiman e mem kelkefwa bann prev ki mizilman pe mal azir avek bann zanimo. Me frer e ser an Islam, kouma nou dir, e nou pou kontign dir li dan tou bann laspe, parey kouma Lislam, li kondann le teroris, malgre ki ena bann mizilman ki, kan zot pe fer bann akt de teroris, zot pe apel sa swadizan jihad, zot pe dir Allahu Akbar, moman ki zot pe fer sa bann akt ki pena rien a vwar avek Lislam. De la mem fason, an se ki konsern bann zanimo, ena bann dimoun ki zot fer bann akt de violans, de britalite, de barbari avek zanimo ki pe servi pou fer Bakrid, pou ki nou fer kourbani, ouswa fer hadi dan Hajj, ouswa pou aqiqa, ouswa pou lezot bann sadaqa. Wi, li posib ki ena mizilman pe fer, sertenn pe fer sertenn bann erer, me sa li pa vinn, se pa Lislam ki a blame. Se lindividi ki pe fer sa bann akt kriminel la, se zot ki a blame, parey kouma bann seki finn trouv li halal, finn trouv li lisit, pou ki zot rant dan sipermarse, zot met enn bom avek zot, zot eklat partou, zot apel sa jihad. Me nou, nou kone ki Lislam, li kont sa bann lansegnman la, li kont sa bann kiksoz la. Kan nou retourn ver nou Koran, e enn mizilman, kiksoz ki fer li gagn trankilite, kiksoz ki vreman donn li enn rekonfor dan so leker, se kan li retourn ver lasours de Lislam. Li retourn ver Al-Koran, li pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, li vinn koz konsernan bann zanimo. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir bann bestio, Allah subhanahu wa ta'ala, nou finn kre sa pou zot, e dedan ena pou zot dif'un, zot gagn saler. Se servi zot bann fourir pou ki zot fer bann linz an lalenn, an koton, pou ki dan letan fre, zot resof zot avek sa. ومنافع, ena bann dibien, ena bann bienfe dedan. ومنها تأكلون, e depi sa bann bestio la, zot manze, zot konsom so laser. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. E ena osi enn bote dedan, kan lematin ouswa lapremidi, pe pran sa bann zanimo la, pe amenn zot broute, pe amenn zot dan zot patiraz, e kan pe retourn avek zot dan lapremidi, dan tanto. Ena enn bote dedan. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. E atraver sa bann zanimo ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn mete la, seki zot sarye bann lourder, bann pwa, seki ena pran depi enn landrwa pou al enn lot landrwa, ki zot mem zot pa ti pou kapav fer li, exsepte avek difikilte. إن ربكم لرءوف رحيم. Sertennman zot Rab, li selwi ki konpatisan, li selwi ki, li konpatisan, selwi ki Rahim, selwi ki ena pitie. Setadir pou servi bann zanimo pou fourir, servi bann zanimo pou bote, servi bann zanimo pou travay, servi bann zanimo pou ki nou gagn nou manze, nou bwar, dedan sa, tousala li baz lor Allah subhanahu wa ta'ala, so kalite de konpatisan, so kalite de pitie ki Allah subhanahu wa ta'ala ena. E Allah subhanahu wa ta'ala, kreater de lom, kreater de bann zanimo, li pe dir ki li finn kre sa pou nou, pou sa bann rezon la. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, والخيل والبغال والحمير لتركبوها. E osi Allah subhanahu wa ta'ala finn met pou zot bann sevo, bann seval, والبغال, seki apel bann mile, والحمير, bann bourik, لتركبوها, afin ki zot mont lor la, zot servi sa kom enn mwayin de transpor, وزينة, e finn met sa kom enn anbelisman pou zot, ويخلق ما لا تعلمون. E Allah subhanahu wa ta'ala, apar sa bann zanimo la, ena ankor lezot zanimo ki li finn kree, ki zot, zot pa kone. Frer e ser an Islam, Li kler dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ankor, "وإن لكم في الأنعام لعبرة." Li dir, sertennman, dan bann bestio, ena pou zot enn lexanp. "نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا." Li dir, dedan seki ena, ena pou zot enn labwason ki nou tire depi dan so vant, ant bann exkreman, ant bann malpropte e ant disan ki ena dan vant de sa zanimo la, enn لبنا خالصا, enn dile, seki li pir, سائغا للشاربين, ki li tre apresiab, li tre agreab, li tre apresiab pou selwi ki pe bwar li. Frer e ser an Islam, dan sa aya Koran la osi, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer mansion, finn fer sa zanimo la kan li pe donn so dile, ki li bef, ki li vas, ki li samel, ki li bann mouton, ki lezot bann zanimo, finn fer sa bann zanimo ki donn bann dile pou nou bann bestio, afin ki nou bwar, afin ki nou konsom depi sa bann zanimo la. Alor, frer e ser an Islam, sa bann zanimo ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete, se dan nou dispozision pou ki nou manze. E selwi ki lir konsernan karakteristik d'enn personn, so bann ledan, ki fer ena ledan, ki fer enn personn tou so ledan, li pa ti parey kouma nou bann ledan par devan. Ki fer ouswa tou nou bann ledan pa ti parey kouma nou gro ledan moler alinteryer, tousala se pou bann rezon. Ena ledan ki nou servi pou koupe, ena ledan ki nou servi pou kraz bann kiksoz seki mwayin, ena ledan ki nou servi pou kraz laviann, pou mas laviann. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre tousala, li finn met dan nou dispozision, afin ki insan li servi sa bann zanimo la pou so bann bezwin, pou so manze, pou so bwar, e osi Allah subhanahu wa ta'ala, li finn servi sa bann zanimo la kom enn mwayin pou ki insan li rapros li avek Allah subhanahu wa ta'ala, kan li ramas so larzan, li ekonomiz so larzan, li gard so larzan, e answit sa larzan la, kan inn ariv ler pou ki li fer udhiya, pou ki li fer Bakrid, li fer kourbani, kan finn ariv ler pou ki li fer hadi dan Hajj, kan finn ariv ler pou ki li fer aqiqa, kan so zanfan finn ne, kan finn ariv ler pou ki li fer sadaqa, ki li vers sa disan la pou Allah subhanahu wa ta'ala, sa dimoun la, sa kas la, li tir sa kas la, li fer enn ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala avek lintansion ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans li. Ki li pou vini, ki konbien li koute sa pri la, konbien li pou koute sa zanimo la, ki se swa pou Eid, pou Bakrid, pou Hajj, li pou lezot bann moman ki nou gagn zanfan pou aqiqa, enn mizilman, selwi ki fer sakrifis e selwi ki depanse dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kas latet, minister pe fixe pri, pa pe fixe pri. Li pa pou kas latet ki ena, ki pena lot kote, san ki li fer exazerasion, me li, selwi ki ena sa lespri de sakrifis dan li, li pa pou atann Paul X, Paul Pierre Jacques pou vinn fixe pri pou li. Li pa pou atann bann koufar pou vinn fixe pri pou li. Pri la vinn seki li vini. Mwa, mo finn deside. Mo ena lintansion pou fer mo ibadet, mo pou fer mo ibadet. Bannla ki pou dir, defanser de zanimo ki pou dir ki dimoun pe mal azir, dimoun pe met tazer avek zanimo, dimoun pe pil lor zanimo, pe bat zanimo. Dir zot seki zot anvi dir. Mwa, antan ki enn mizilman responsab, enn mizilman ki anvi fer ibadet, ki anvi fer mo Rab plezir, mo pou kontign fer kourbani. Pa akoz enn de tet brile, pa akoz enn de ki pe mal azir, alor sa li vinn enn dekourazman pou mwa. Me okontrer, frer e ser an Islam, kan nou get ankor dan Koran, dan hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, se sel din, sel relizion ki finn koz sa kantite la, finn donn haq a bann zanimo, frer e ser an Islam. Nou tou nou kone Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "دخلت امرأة النار في هرة ربطتها فلم تطعمها ولم تدعها تأكل من خشاش الأرض." Li dir, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki enn madam, li finn rant, li pou rant dan Jahannam, dan lanfer, le zour di Qiyama, kifer? Akoz enn sat. Akoz enn sat ki li finn atas li, Li pa finn donn li manze, e nonpli li pa finn larg li, les li al rod so manze par limem. E sa ki madam, se enn madam ki ti fer ibadet pou Allah. Se enn madam ki ti dan tawhid, pa ti dan shirk. Se enn madam ki ti pe swiv bann lansegnman de so profet. Se enn madam ki ti pe fer so bann obligasion, me selman mal azir anver zanimo, get sa personn la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir konsernan sa madam la. E de lot kote, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki enn personn, enn misie, enn madam, seki li ti enn prostitie, enn madam ki ti enn prostitie, setadir gramatin tanto dan zina, se pa enn dimoun ki enn fwa dan so lavi finn komet zina. Enn dimoun ki so saler, seki so kas, seki li gagne, se atraver zina. Se seki pe rant dan so lekor, se malprop, se haram. Sa madam la, li ti pe ador zis Allah subhanahu wa ta'ala sel. Li pa ti pe azoute dan din ki so profet ti ansegn li. Me sa madam la, li ti enn prostitie. Me enn aksion ki li finn fer, ki li finn desann dan enn pwi, li finn pran delo dan so khof, dan so soulie, so soset an kwir, li finn met delo, ki kantite delo ena dedan, frer e ser an Islam, li finn atrap sa avek so labous, so plas ki sort kot so lipie. Nou soset, nou pa met dan nou labous kot nou figir, sa madam la finn fer li, pou kisannla? Pou donn enn lisien, frer e ser an Islam, enn lisien ki nou pa gagn drwa, enn lisien ki nou pa gagn drwa nou elve dan nou lakour, nou pa gagn drwa garde. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, akoz sa lisien la finn gagn swaf, so lalang finn sorti, li pe grat later, limidite ki ena dan later, se sa li pe pas so lalang, li pe les sa later la avek sa lalang la. Sa madam la, li donn sa lisien la pou bwar ki kantite delo? Dan enn khouf, ki kantite delo rantre, frer e ser an Islam? Enn ver delo, 300 ml pa rantre. Otan mem delo li finn donn li, Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn sa madam la. Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn sa madam la pou enn lisien, frer e ser an Islam. O bann frer, o bann zenn, o bann paran, seki zot zanfan kontan lor kamion, seki zot zanfan ouswa zot mem zot kontan ale atrap zanimo, tak koutpie dan zanimo, bat zanimo. Enn zanimo pou ki zafer, frer e ser an Islam? Enn zanimo ki nou pe anvi rapros nou avek Allah. Enn zanimo ki pou nou fet de Eid al-Adha, nou pe al sakrifie pou Allah. Eski li posib, eski li rant dan latet sa, ki enn mizilman pran enn zanimo ki li pe al fer ibadet avek sa, li ris sa zanimo la, li met taze avek sa zanimo la, li bat sa zanimo la, e li mal azir avek enn zanimo parey, frer e ser an Islam? Eski se posib, se konsevab sa, frer e ser an Islam? Nou dir ki donn nou sa bann lansegnman la, eski enn mizilman li kapav fer sa? Eski seki pli malere, ki kan se dimoun kontan get de bok bef, tou sa bann kiksoz ki traverse la, li pa dir nanye, li pa konsey nanye, li res trankil, li tir so portab, li koumans filme, pe fer live partou. E pou li, ki zanimo ki pli interesan? Zanimo ki fer rodeo, zanimo ki pe sot baraz, zanimo ki fer pli dezord, zanimo ki bizin ris li brit, atas li. Sa ki pli, kouma dir, pou gagn pli boukou like lor Facebook, frer e ser an Islam. Kot nou ale, frer e ser an Islam? Eski sa se nou din sa? Eski sa se bote de Lislam sa, frer e ser an Islam? Me kan koufar pe kraz nou, kan koufar pe dir nou pe maltret zanimo, kisannla ki finn met sa? Kisannla ki finn fer sa bann kiksoz la, frer e ser an Islam? E nou din, get ki kantite nou din, ki kantite nou din, li finn donn nou, li finn montre nou kouma azir avek zanimo. Dan lot hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "لو غفر لكم ما تأتون إلى البهائم لغفر لكم كثيرا." Li dir, si Allah subhanahu wa ta'ala ti pou pardonn zot pou seki zot mal azir, si Allah subhanahu wa ta'ala ti pou pardonn zot pou seki zot mal azir anver bann zanimo, li ti pou pardonn zot pou boukou bann pese ki zot finn fer. Bon, sa hadis la ki nou konpran, frer e ser an Islam, ki ena boukou dimoun mal azir avek zanimo. Ena boukou dimoun mal azir avek zanimo. E mal azir avek zanimo, frer e ser an Islam, se pa zis bate, se pa zis donn manze. Me lezot bann kiksoz ki indirekteman, kan ou ena, ou pe swagn, par exanp, sat, ou pe swagn lezot bann zanimo dan ou lakour, me sa zanimo la, tou so malpropte, li al fer kot vwazin. Sa zanimo la, li mont lor latab, li pran, li met so lagel dan manze. Sa zanimo la, li rantre, li amenn lezot zanimo pou vini. E ou pa pe pran kont, ou pa kas latet avek sa. Me frer e ser an Islam, sa osi se pese sa. Sa osi se pese parski ou pe aport ditor ou vwazin. Akoz sa mem Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, si Allah subhanahu wa ta'ala ti pardonn zot, pardonn zot pou mal azir ki zot azir anver zanimo, li ti pou pardonn zot, kouma dir, preske tou pese. E seki nou konpran, ki boukou dimoun, vizavi bann zanimo, zot mal azir, ki se swa li direkteman ouswa indirekteman. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, de la mem fason, mal azir anver zanimo, se pa zis mo zanimo finn al kot mo vwazin finn fer dezord, me mo vwazin so zanimo vinn kot mwa, li fer dezord, mo avoy malediksion lor li, sa osi Lislam finn ansegne, finn anpes nou. Sa osi Lislam finn anpese. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith raporte par Jabir ibn Sulaim, li dir, قلت اعهد إلي. Li dir, O Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, donn mwa enn konsey ferm. Donn mwa enn konsey, seki ferm. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, لا تسبن أحدا. Get sa sahabi la, li demann enn konsey, seki ferm. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ki to pa zour, to pa maltret personn. Li pa fini. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa sahabi li dir, فما سببت بعده حرا ولا عبدا. Sa sahabi la, li dir, depi sa zour la, zame apre, se konpreansion ki sa sahabi la finn gagne depi parol le Profet, pa zour personn, get ki li finn konpran. Depi sa zour la, mo pa finn zour ni enn personn lib, ni enn personn esklav, ولا بعيرا ولا شاة. E nonpli, mo pa finn zour okenn bann samo ki mo ti ena, zame mo finn zour bann mouton osi. E isi an Islam, sa se konpreansion ki bann sahaba finn gagne. Zour zanimo, pa gagn drwa zour zanimo. Mem si ou vwazin, so bann zanimo pe vinn fer dezord kot ou, me si ou zour zanimo, ou maltret zanimo, ou mal azir avek zanimo, ena dimoun seki linn fer. Ena dimoun touy, met pwazon, touy sat. Me frer e ser an Islam, toulede vwazin dan problem. Se li ki pa'nn pran kont so zanimo ki ena kot vwazin, e vwazin ki li, li touy sa zanimo la, toulede koupab opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Si sa se bann lansegnman ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, frer e ser an Islam, me ki pli zoli ki sa? Dan lot hadith ki trouv dan Abu Daoud, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, لا تسبوا الديك فإنه يوقظ للصلاة. Pa zour bann kok ki sante lematin, parski sa li revey bann dimoun pou salat. Ena dimoun, kan li vini, li ena dormi tar, so vwazin ena kok akote avek li, kan li pou kriye, gagn problem. E se pa kiksoz, seki nou dir andeor Moris, dan Moris mem inn arive sa. Ena vwazin, kok ki ti pe sante, li met pwazon pou kok la mor. Frer e ser an Islam, e get Lislam ki pe ansegn nou, pa zour, pa maltret sa bann zanimo la. Si sa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, مر عليه بحمار, Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu, li pe dir, ki finn pran enn bourik. Enn bourik, frer e ser an Islam, enn bourik. Nou tou nou kone enn bourik. So grad dan zanimo ki li ete. Se pa enn seval, se pa enn samo, dan zanimo, tou zanimo ena so grad, so kalite seki ena, so pri pa parey, so kalite pa parey. E definitivman bourik, ou apel li bourik dan kreol, ou apel li âne dan franse, ou apel li donkey, ass dan angle, bourik se bourik. Pena nanye ki grosie dedan. Nou tou nou kone. Pou ki bann kiksoz nou servi bourik dan tou langaz seki ena. Dan larab, se parey. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pou enn zanimo, seki parmi bann zanimo li inferyer dan so grad, sa zanimo la, sa bourik la finn pas devan li, قد وسم في وجهه. E bann dimoun finn fer mark dan so figir. Finn fer mark lor so figir, setadir normalman fer mark lor bann zanimo, se atraver bann fer, seki so. Alor zot pran sa, zot fer enn mark lor so figir. Alor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn trouv sa, pou sa zanimo, seki inferyer parmi zanimo la, seki nou pa gagn drwa konsom so laser osi, li dir, أما بلغكم إني قد لعنت من وسم البهيمة في وجهها أو ضربها في وجهها فنهى عن ذلك. Li dir, eski sa bann dimoun la pa'nn tande? Pa finn ariv zot, pa finn atenn kot zot mo parol ki mo finn dir, pa met mark dan figir zanimo, pa bat zanimo lor so figir, eski zot pa finn tande sa parol la? Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn ankoler pou enn bourik ki met mark lor so figir. Sa se lansegnman de nou din, sa se lansegnman de Lislam. Frer e ser an Islam, me sa bann lansegnman la ki nou fer azordi. E azordi, dan lemond letazer, ki bann bouse an erb, bann bouse seki zis sezonier, zot pena okenn prinsip pou atrap zanimo, pou ris zanimo, pou fer zanimo marse, me selman se zis, mo dir, pou gagn inpe rol, met inpe sapo rodeo, gro bot, met inpe legan dan lame, atrap inpe lakord, pou gagn inpe rol, fer inpe selfie. Alor, si pou fer zanimo marse, li pa konn fer zanimo marse. Lerla mem ki li pran taser, kiksoz elektrik, li aport ditor a sa zanimo la. Li bate brik, li pa pran kont. Kan li rise, li ris kouma gagne, bonavini. Si ou pe al atas bef, ou pe al ris bef pou Bakrid, frer e ser an Islam, al aprann atas bann ne. Komie parmi bann seki apel zot bann bouse, bann seki sarye bef pou Bakrid, komie konn atas ne, frer e ser an Islam? Boukou pa konn atas ne. Mazorite pa konn atas ne. E ne se bann kiksoz pou aprann. Bann kiksoz de prinsip de baz. Kan ou pe swegn zanimo, pou zanimo la li pa trangle, pou ki zanimo la pa aport li ditor. Frer e ser an Islam, se pa tam-tam sa. Zanimo se pa pou fer ou gagn rol, zanimo se pou ibadat ki nou fer pou Eid, pou Bakrid, pou lezot bann evennman, pou Hajj. Frer e ser an Islam, get bann lansegnman ki nou din ki ansegn nou. De la mem fason, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bann zanimo dan vwayaz, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, get ki li ti pe dir avek so bann sahaba, li dir, "إذا سافرتم في الخصب", li dir, kan zot pe vwayaz lor enn terin, seki li fertil, seki ena boukou bann plant dedan, "فأعطوا الإبل حظها من الأرض." Li dir, alor, donn zot montir, zot zanimo, so par, so hak, depi sa patiraz la. Donn zot zot letan pou manze. Parski fer, "وإذا سافرتم في السنف", me selman kan zot pe vwayaz lor enn terin seki dir, enn terin seki nou apel li arid, enn terin seki pena kiksoz ki pe pouse lor la, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "فأسرعوا عليها السير." Dan sa bann plas la, mars vit, presipite vit, ki fer pou pa aport ditor sa zanimo la. Pa aport ditor sa zanimo la so lapat, pa aport ditor sa zanimo la. Enn later seki fertil, se enn later dan limem, kan nou konpar li, si ou mars pie ni, ou pou resanti li, enn later seki li fertil, enn later seki ena enn ti freser dedan. Enn later seki arid, enn later ki nanye pa pouse lor la, se enn later ki so, frer e ser an Islam. Get nou Rasoul, get nou din al Islam, ki kantite bann lansegnman finn donn nou, kouma nou tret zanimo, frer e ser an Islam. E azordi, koufar pe pwint nou ledwa ki nou pe mal azir avek zanimo. Frer e ser an Islam, li koumans par nou tou, sakenn pou li, li koumans avek nou pou ki nou fer, pou ki nou amenn sanzman. Nou pa pou kapav amenn gran sanzman si nou, nou pa koumans par noumem avan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Frer e ser an Islam, ena boukou bann hadith ki koz konsernan zanimo, zot hak, zot drwa. Ena bann hadith ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li finn anpes nou, nou pran zanimo kom enn sez, nou asize, nou fer diskour lor la, parski li pa inport ditou a sa zanimo la. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li finn ordonn nou e li finn met boukou lankourazman lor donn zanimo manze, e ziska mem ena bann hadith, frer e ser an Islam, ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn demann nou pou souy lerim, souy lerim lor figir mouton, bann zanimo. E ladan ena barakat, ladan li konsidere kom enn bon aksion. Frer e ser an Islam, se nou dir dan Lislam ki ansegn nou tousala, e donn nou tou sa bann guideline la, frer e ser an Islam. Koman se fet-il ki azordi nou les koufar, nou les bann opozan de nou din koz ninport kwa konsernan Lislam e sirtou konsernan Bakrid, konsernan kourbani? Nou pa dir ki nou bizin sorti, si pa fer manifestasion, li pa pou marse. Manifestasion, kouma nou fer, frer e ser an Islam, se fason ki nou, nou azir avek nou zanimo. Fason nou ki nou deal avek kamion ki pou vinn kit nou bef. Pa rod bann kamion, seki, kouma dir, ena bann dimoun, si pou ena 15 dimoun ki pe vini, 15 dimoun fini fer zanimo la per lor enn kamion, frer e ser an Islam. Ki kantite dimoun nou kone? Gro, gro bef, tousel vini, tousel. Dan so kamion, li vini, pena personn. Kamion, zanimo la desann trankil, li vini, pena tapaz, pena nanye. Frer e ser an Islam, bann zanimo, zot lizie, se anfet an form de parabol. Bann zanimo, zot trouv nou pli gro ki nou ete. Bann zanimo, kan fer dezord, frer e ser an Islam, kan pe trouv nou, pe trouv nou bel, ot, pli ot ki zot. Bann zanimo panike, bann zanimo gagn per. Se akoz sa ki zanimo fer dezord. Me si zanimo, kouma nou dir, si zanimo ti konn nou lafors, ti konn nou groser, anverite, zanimo ti pou touy nou. Me frer e ser an Islam, tousala nou kone, tousala atraver lasians nou finn aprann. E enn pep, seki literate, nou konn tousala, me koman se fet-il, frer e ser an Islam? E kan nou get ankor bann lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam konsernan enn zanimo, enn zanimo, li anpes nou separ enn tipti de so mama. Frer e ser an Islam, ki kantite zoli sa, din la, li zoli, sa bann lansegnman la, li tre, tre inportan pou nou. Frer e ser an Islam, se a nou de met an pratik. Se a nou ki nou bizin pran kont, nou bizin vey lor sa bann kiksoz la. E se a nou d'explike. Nou pa dir refite, non. Se a nou d'explike bann dimoun ki dir swadizan nou pe fer krim avek zanimo, zis pa manz zanimo, bann ki apel zot vezetarien, vegan lifestyle, zot amene. Frer e ser an Islam, sa se sunnat Allah. Si enn dimoun li dir ki pa gagn drwa manz laser, me frer e ser an Islam, si sa se enn akt kriminel, me dan lafore, kan lelou pe atak renar, kan lion pe atak zeb, so manze, kan dan lamer, gro pwason pe manz ti pwason, sa se larealite seki ena. Sa se sunnat Allah subhanahu wa ta'ala ki finn mete. E dan sunnat Allah ena ki insan li manz laser, insan li konsom laser de bann zanimo. E sesi pa tou zanimo, ena zanimo haram, ena zanimo ki halal, nou gagn drwa konsome. Frer e ser an Islam, selwi ki dir pa gagn drwa manz laser, li bizin pa manz pwason, li bizin pa manz lezot, e sa se bann kiksoz seki li totalman lekontrer avek lanatir. Frer e ser an Islam, Si zot koz konsernan latiri, kouma touy zanimo, inshallah, bann frer ki pou vini apre, zot pou koz lor la kan Bakrid aprose. Ki bann sunna Rasoulullah, bann rekomandasion, ziska mem Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki pe fix so kouto devan zanimo, Leprofet finn kriy avek li, finn reprimann li, to pe touy li depouye. Defwa to pe touy li, to pe fix kouto devan sa zanimo la. Koup enn zanimo devan lot zanimo, Lislam finn anpese. Kouma nou get nou zanimo ki nou amene pou Bakrid, tou sa bann lansegnman la. E sa lansegnman la ki finn ansegn nou pou Bakrid, wi, nou gard zanimo, nou gard laser pou nou, nou partaz avek lafami, vwazin, nou partaz avek bann pov. E isi an Islam, se zis dibien dan dibien seki ena. Me frer e ser an Islam, kone ki bann seki zot dir nou ki ena tou sa bann problem konsernan zanimo, lot bann zafer, frer e ser an Islam, kone ki dan Nepal ena enn evennman ki arive lor sak 4 an, si nou pa fer erer, apel sa Gadimai. Gadimai, frer e ser an Islam, laba, e se enn parmi bann brans de Indou, Indouis, bann la touy bann zanimo avek atrosite. Zis dan sa enn zour, de zour, seki ena la, apepre, zot bizin touy ziska, si mo pa fer erer, 300 000 zanimo. E touye, sot likou, barbari, ena lor YouTube, ou kapav gete, ou kapav trouve, Gadimai dan Nepal, pre avek frontier de Lind, kouma bann la zot fer, e zot fer sa, zot anter sa latet la, sot latet la konpletman, e zot donn sa a swadizan zot bondie, zot dees, frer e ser an Islam. Sa ki apel barbari. Sa fason ki fer la ki apel barbari. Se pa kourbani ki mizilman fer. Seki apel barbari, dan Lespagn, seki bann la fer avek bann bef, avek bann toro. Li zis pou galoupe. Apre sa, met enn dra rouz ris li kot ou. Apre sa, avoy enn fles, pik sa dan so latet e fer li mor koumsa mem. Sa ki apel barbari. Barbari, se ke kan seval inn fini fer larout di gouvernman kravase, ziska 100 fwa ena fwa kravase, donn sa seval la kout kravas, zis pou li sort premie, la osi ena fwa pa sort premie, sort katriem, sinkiem, pena okenn pri a gagne. Sa ki apel barbari. Frer e ser an Islam, nou din Lislam, se enn din seki pir, enn din seki parfe so bann lansegnman ete. Barbari, se lot kote. Bann dimoun ki anvi, ki pe koz lemal konsernan Lislam vizavi bann zanimo, vinn aprann. Me kouma zot pou vinn aprann avek nou? Se fodre ki noumem nou ena lakonesans avan. Fodre noumem nou finn gete ki nou din finn koz konsernan bann zanimo. Lerla nou kapav pas mesaz. Alor, enn de bann fason pou anpes bann koze, pou anpes dimoun port ditor a Lislam, se ki nou aprann nou din, nou aprann konsernan bann lansegnman de Lislam, ki Allah, ki so Rasoul finn dir nou konsernan bann zanimo, afin nou kapav defann nou din avek prev, avek konviksion, nou defann nou din avek nou aksion. Sa kiksoz sa ki inportan, frer e ser an Islam, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou tou profite avek lemwa de Dhul Hijja ki pe arive biento, avek ibadat de kourbani, avek ibadat de sadaqa, seki nou koup bann zanimo, avek ibadat de hadi, bann ki pe al fer hajj, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou profite, fer nou met an pratik Lislam kouma bizin, e ki pe inport kisannla, li nou koleg, li nou vwazin, nou kamarad, ki li ena bann dout konsernan Lislam, ki nou vinn bann vre anbasader de Lislam, nou propaz meyer lexanp, nou propaz lakonesans ki Allah e so Rasoul finn donn nou, finn kit avek nou sa gran leritaz la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala i aksepte nou ibadat, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ekrir tou sa bann sakrifis ki nou fer la dan nou bann kont, nou bann bon aksion, e ki li fer nou balans li verse plis par sa le zour di Qiyama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Nou debout pou salat.